Karbi Anglang Autonomous Council atum kachesong nang jalar tapat aratatun si kaita ahoy long thurpak pen kachesong nang. Krong plia tower compensation atangkata longle ahem photum chelongpek nangji LOA kehan. Karbi Anglang Autonomous Council Fesari Asai Kamahin Ben John Suri Phokep Alang Okaso Rataphan Kiron Kardom Pini Karbi Anglang Life Prime Time Birta Long Ben Nili Birta Thanban Pi Sami Bhamilin Teron Pi Non Arjuik Tha Birta Angton Ben Karbi Anglang Autonomous Council Border Development Board Chairman Richardson Hanse Socheng BLCC Chairman Augustine Hanse Atum Tapat Andamsi Rat Atumaphan Aning Patheteka West Karbi Anglong District Hamren pen kahilo kilometer thongke brahini Meghalaya ahoy kachikono tapat arong arat pen kapangjok aing namalong Meghalaya asoratum kedamtang chitini phai krep ho arni PMGS vai atowar suding thengpi arong harlong lapen kalwar hai huyalong lapang ap chomang ahabar putok thepsi West Karbi Anglong along lei kachirai det jephan kabor I thekpon long Lason si chomang atum ason alam pathesi kaiki amat ahoy nang kichirai long jiaphan bidi kanglim pen nang klempon bomajok Karbi Anglong along le hidi hai hui sitami nang chong husi sai nang tiki aradlo la anchota kalisi tapat pen nang kapangjok aing nam sitami thengpi kerot kanghu loha nang ka choen arnibang tanang chijengron anpin lo lahai kadu kawe ke thekdun prong ajok tapat arong arat thurpak pen aphong kinep kangsai kachesong ta padopon bomlo bonta Assam State ahin pen anparta Karbi Anglong Autonomous Council kacharia tumpen kithir klong thangnat asai ki klemdam kawidat ajoksi Meghalaya pen jasemet lapang ap along kedo chomang mate pinara khayatum aphong hawar nang ki pet jiaphan jakong horang kithur pen nangbor ilo ketok ke theklong pen ajoksi rong aratatum aning kipung lapen la kachisong japan alal tum sitami thurpak pen patumi sitami alal tum chisong lo pini sitami eletum theglong lo ongdung ladak bang paru suse arada tum ladak ching room si lasu along Karbi Anglong Autonomous Council Border Chairman alangli ke hai Richardson Hanse lapen so thasi socheng block along BLCC Chairman Augustine Hanse alam tumpen patir PC lapen rong asar tumpen patir PC la kadu kave pini ahoy along jasemet karjap thip lapen ahoy long kedo thip ya phan altum pini ani kache song pon pedolo samjin den do bomlo stamenon ni kan phia yo ke alang litum la son se na kremlo dili tum do yoy tame alang litum la bang so pe the la bang so hawar na ka che rajet ya phan se alang litum phong lo seta meni litum ta rong pen rong rat pen litum ki pangrum se do anam muluk pen litum ka che song lun ya phan se dung bomlo che song lun bomlo la son thak se ke dam tang apor ta me la son plang lo pen patumi ta la son thak se ni litum ta para rong so rong abang tum ka chi dam ni phan se wang lo la thing mu pen busan se thing rong tinang tok lo sa meni tum ke chumang hawar ke inchi sita anam de la pen tum kar biang ta itumarong area ta inchi sita tipe nonamat tapat ahawar aradatum kaiki kachirok tok kedo lapen kachesong dun bom ajoksi japet jahoy sitami khirklong lang bon sitami rong arataphan towar cholang lokpen ke ahoy ki thirklong verji buke mathadamun e lasi Assam State ahin pen prabjin pen police station khanduli adum nang vivek nang jiputa hawar arat pen kachuningi pedopon ahoy aputhaklam ki kedokok alam the karjulong ajo Karbi Anglong Autonomous Council Border Development Board Chairman Richardson Hanse pen Socheng Block BLCC Chairman Augustine Hanse adi maklong along palidunsi aning kipung arat atumaphan prabjin pen saikideng ponji alam the jaiponsi ningpathe teka aduntu Socheng BLCC Chairman Augustine Hanse penta lamthe jaipon maratumkar immediate ladak
police outpost mate thana sitame nang binangji pusi dagrong ratum bangke arilo yong sila le dulop lotangte sabo ronga surum dane nga sit hedupo sita menno na bangke ladaka batay sitame hamren pen hilubing yong busi alang tum law and order tum sitame nang hili derdun kluya joine pen ala non minang na kambang kasik sak dukoklo boundary himadu dar natural boundary do langroy haparaya bang si megalo puparai ke Karbi Anglong mate tapara rong hawarlo lasila bangso along le bangke jap pena bidi sitame inci si muhat kamrai puson inci si il nul tu il tum Karbi Anglong long megalo esor pacarai long le lapen alang lituma phan ilitum jap pena bidi sitame ladak kham kheve vek jipula bangke alang tum phanta pachini halapu tapat arong kachukim asar the lapen arat atum sitami Karbi Anglong Autonomous Council kacharia tumaphan tong sekot pen ahoyalong kithir klong asai kedeng ponjia phan sodak pen pachini nitum tapat ahawar arat hawar hapat apharman kachisong thirklung aphi sai kedeng ge chokche pata ke hang pedo pinibang pharu hingi sose arat kachingrum pen kachisong along tapat arong kachukim asar the alisa teron linson timung SGB Daniel Hanse pen chenglok rong arat doan ada porphai nerkep pen porphai krehini an ahoy along kithir pen kedolong japhan bidi sore chepachoi si chethan chimun padopon hamren ben Daniel in Karbi Anglong live krong plia towar kewana jok longle ahem photum aron ateng pen longle anam chilong dun vek nang jipura pherangke amaya long pen LOA kehang pasopon Phuluni ero angkang longle ahem phumate land owner association ahin pen tarabasa ahithialong sonpli akemanga puthak pherangke amai pangnipon bangso pherangke amaya long LOA mai phujir hon hanse pen kongchun bang jir sontaro atum chetong pherangke athengno kaningja tengke Paro khwa pen chenglok longnit mate Dimapur an krong plia towar kewan penajok ongdung aradatum RVRA methang along le kana hokdunji angring do RV pen RA fit truck sirkep ran nerkep along le kana hokdunji atum anaphan methang along le ador long nangji fit truck sikep ran nerkep kerai along le kedokok ajo long le ahem phuatum manghu prong ason si dokok lo national non four line ke bang ahot National Highway long both side pen 98 feet reservation ke dokok aputhak ba nilitum la sobosu bang ke manghu dokok lo to hoitu alang klitum official ahin ong pen 98 feet reservation dokok pustame nilitum bang to alang litum dai si ain dokok pot nitum ta chedondun lo chedondun woi feet pustame nilitum halaso National Highway ke wang cheng aning kanalong la so ilitum Karbi Anglong National Highway ke wang cheng hot penang anarat dum poisa kilong dunde tumdu kerai along le dokok pustame kedamtang aningkan krongni atowar kewana huta longle ahem phutum anam chilong dunde ajok nonabangi kedamtang ke endet along le anta anam chilong dun nangji pusi pherangke amailong pachinipon pen 98 feet reservation dokok pustame nilitumbang to alang litungdai si ain dokok pot nitumta chedondun lo Chedondun woi fit pustame nilitum halaso National Highway kewang cheng aning kanalong laso ilitum Karbi Anglong National Highway kewang cheng hot penang anarat dum poisa kilong dunde tumdu lasi jongsi non la national four line kewang hot jongsi han 98 feet reservation do polotela padonang stame do woi fit pustame nitum halaso kewang aning kan hot kilong dunde tangka tame non four line kewang long bangke nilitum halaso tangka ban nilitum hanang piponang ko Kedamtang ahut labangso along le alama puthak council ARO CEM land and revenue EM atumalong anta alopale damlo lapen laso angbong council mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang nangkachicagdon ateng longle ahemphu atum anaphan ake joypen meadi pata nang claim pipo pusi lamchak nang chipidon no la silongle apata ake joypen claim pipo ko an angdeng si ke claim piloma laso alama puthak prabjin pen methang along le ahem phu aphan klardak pen nang pachini nangji pusi LOA amai phu hanse asang ho kachuningri padopon
Labangso along le anam kemisen anam pen nang kapathik pidunjia phanta Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rong Hangaphan LOA ahin pen pherangke amailong kachuningri padopon Phuluni pen dirchuna rongpi Karbi Anglong live Langhin constituency VDC asai hemalong pinibang pharo isia tumaphan Jonsuri phokep alang okaso keron padoponsi methang akeng kapachar jap thekjia phan our sai kipipon Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rong Hangpen Langhin constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Torendra Brahma atum Fesari asai kamatum aphan kaping khat atengpen Langhin VDC chairman Kansai Bosomatari lapen Ari asang hotum patir piponsi pinichiti ni phai kretrok ani ada por phai kep aporahut Langhin VDC asai hemalong langa okaso keronamai padopon Laso ahud bang pharo isi abang phu abang phia tumaphan Jonsuri phokep alang ok keron padudunsi bangso alang ok aso pangreng pamika pen ale kachepado thekjia phan VDC chairman Kansai Bosomotari kachuningri padodun GP Langhin Mondol Shri Sunil Kumar Boror উপস্থিত মিন পালন বিভাগৰ বিষয়ববীয়া সকলৰ উপস্থিত আজি 50,000 মিন পোনা এইটো আমি 100 জন বেনিফিচাৰী এটা বেনিফিচিয়াৰীত কিমানটা পিচ দিব এনেই আমাৰ আনুমানিক এজন বেনিফিচাৰী 1,000 পিচ Laso ahud VDC chairman Bosomotaru kaningje thu atengke labangso alang ok asomar keron lage non kichodam deji aphanne keron gali bangso alang ok aso methang alang teng mate alang di along jogdam pen pangreng pameka lo pulote non cheklo jonthon jonplia philote chojor longkai an dopo Lasi selet ledai pen pini nangkeron lahai alang ok asoma nangli tum lana pamekara ale kachepa dojia phanne bor ihu non pesi VDC chairman than parepon Langhin pen sarpang ringti Karbi Anglong live Choki hola police station kaparo kedam tang chitini phai krep ho ajo por phai kep malom langkar omahin pen ingna maingnar nangkitoluk aman don plia hem pritekang et Lasonsi chuki hola ahawar malam habit aina kateng kheng lapen hemrit ki pripidam pen danglok munit apran kar mun abangke aphai amatsi lakhata un elo bonta ingna mainar katum prepen apran kedam atum lapen ahem marit kana hogdun nangatum non puanta inut bak apran kedam lapen ahem kahing no dunangatum forest asai kam akerap kelong pon pu thekpon long lelang Lasonsi kedamtai chitini phai krep ho aning vele thopta langkar om ahin aing nama jopen ingnam aingnar nangke topa kajo sarpo teronelo amekar kache bipi kareng bipi bali be ahem lapen muniram teron ahem pripidam laplo Bangso ahudrat atum cheto dunsi ingnar kapaka jia phanpura motorcycle amipen paturdunno bonta aingnar abang ke kaji kalisi motorcycle anathu kebang thurong ajok motorcycle ta sakpite kang railo lapu laben rat kachito pen ajok ingnar ahur abang ke kadrublo bonta don pli arata tuma bangke kangni wong jia phanta ahema vedat anpinlo Lasi kisung ke pho don pliatu maphan Karbi Anglong Autonomous Council kerap kapajil ponjia phansi kisung ke pho arada tumben kachuningri padopon Chuki hola pen Sonjit Kro Karbi Anglong live Karkli chophe jopen arna mahir jume hang ponsi luru langso rangsina sarpo jutang ahem to nalong ingdeng ke thom Karbi kurusar chingrom amai mahang ke thek arni katalon pon Karbi akhai jutang jubat chor kli chophe joana thu anso se kang thur pon thekjia phan mate kiri pon hek thekjia phan anparta non owe kimia tuma phan lahaya jutang pen ame kapa prang pon thekjia phan pura Karbi kurusar chingru mamai amahang pathek ponsi piningka nam ke ningkan ke thom nangpleng tanglo
pini dipu rongsupi luru langsu rasinja sarpo ajutang ahem tu nalongsi KKCA ingdeng kethom amhang kethek arni talon ponno ada bapor KKCA amai phupen lama kangthur padoponsi ilitum karbi akhai doan sining longle ruritik choklem chodam keso kyun e pen danglo thang ke beng ke phan ave pin pen reng dok reng ni pen kedudun long pamejia phan kurusa aratum karkli kap he jopen arna mahir jume hang ponsi bangso asai angdeng ajai mek kedeng pangcheng ponlo laso ahut KKCA amai phu dhan sing teron pen chepahem phusi rat amai pi sitame pangni pon bangso rat amai long aluhi sarpo aman pen karbi richo ramsing ronghang chetongdun anparta penang an karbia khai jutang jubat kachinghon asongja potun chetongdun news report Roson Hanse Karbianglong live Kardom pini prime time e biota ke la pansi kang toniklo domi thakne ajoke me